Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Mwynhewch yr oer. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig Llawen. Dymuno Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda.